yug los rau tsev neeg txom nyem. Nyob zoo, hnub no Hmoob Koom Siab Muas yuav los muab ib tug viv ncaus zaj neej neeg tham pub rau peb ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog ua ke. Yog li peb npaj mus mloog tus viv ncaus zaj neej neeg seb nws ho yuav xaus zoo li cas. Nyob rau xyoo 1989 ntawd, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yug tau peb yog tsib tug me nyuam. Peb cov ntxhais yog peb leeg, ho tub ces nws yog ob leeg. Kuv yug los ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txom txom nyem, yeej pab tsis tau peb cov ua me tub me nyuam li. Yeej txhawb tsis tau peb ib tug mus kawm ntaub kawm ntawv li. Kuv ces tseem yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus me ntxhais hlob thiab. Ces kuv txiv los tseem yog ib tug neeg haus yeeb thiab ces kuv niam wb tsuas yog mus ua liaj ua teb los rau tej yau noj. Ho kuv ces yeej tsis tau kawm ntawv li, kuv tsuas kawm txog hoob tsib xwb ces kuv niam yeej tsis pub kuv kawm lawm. Yeej hais tias kom kuv los ua liaj ua teb los pauv zog ua mov rau tej yau noj xwb. Nyob rau ntawm kuv txoj hauj lwm txhua txhua hnub ces tsuas yog niaj hnub mus ua liaj ua teb, thiab tej hnub lawv ntiav zog ces tsuas yog mus ua zog. Yus mus ua zog ib hnub los txog ntua xwb ces kuv txiv yeej hais tias kom muab qhov nyiaj ntawd mus yuav yeeb rau kuv txiv haus xwb. Ces ntawm kuv lub cev yeej tsis muaj ib kis nyiaj. Ces nyob rau hnub no ces muaj ib yim Hmoob nyob ze ntawm peb ntawd, lawv ua tsev tshiab ces lawv kaw tau ib co ncej nyob puag tim lawv thaj teb. Lawv thaj teb mas mus ntawm peb zos no mus li ib tav su, ces los tid los yog ib tav su thiab, ces yog ib hnub mas thiaj li rov qab los txog tsev. Ces deb deb ces lawv ntiav tus twg los tus tsis kam mus, ces lawv thiaj li tuaj hais kuv niam wb. Ces tuaj hais ces kuv niam wb yeej hais tias deb deb ces wb tsis kwv. Lawv ntiav yog ib tug ncej tse no yog 20 phav kij xwb. Ces kuv txiv thiaj li teb ntua hauv txaj tuaj hais tias, neb ob niam tub kav tsij mus kwv, kuv yeeb twb tag lawm. Yog tsis mus ces ib pliag xwb ces kuv huam yeeb tuaj ces kuv yuav tsis paub nyob. Li cas los lawv twb ntiav lawm ces kav tsij mus kwv xwb. Ces kuv niam thiaj li hais tias, cia wb mus kwv seb wb kwv puas tau. Ntshe tsam kuv tus ntxhais tsis muaj zog es nws kwv tsis tau xwb, rau qhov tias kuv tus ntxhais hnub nyoog nyuam qhuav yog 14 xyoos xwb ces tsam nws kwv tsis tau. Ces tus Hmoob ntawd thiaj li hais tias, ua li os phauj, neb mus kwv seb kwv puas tau, kwv tsis tau los kav liam. Ces kuv niam wb thiaj li tau mus. Wb mus ces wb mus ib tav su ces thiaj li mus txog tim lawv thaj teb, ces wb thiaj li mus kwv lawv cov ncej, wb mus diaj tus twg los tus hnyav li hnyav xwb. Ces lawv muab kaw tso rau ntawm cov niag hav thuv thiab ces ntub ntub dej ces hnyav hnyav. Kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias, hnyav hnyav wb kwv tsis tau ces cia wb rov qab mus tsev xwb. Ces kuv niam thiaj li hais tias, me ntxhais, wb twb tuaj txog lawm ces wb maj mam kwv ib tug tsam ib ntsis mus txog tim tsev ces koj txiv cem wb os. Ces wb thiaj li tau diaj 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 ib tug ces wb thiaj li muab kwv los ces hnyav tiag tiag li. Los ob peb ruam so, ob peb ruam so, rau qhov hais tias nws muaj nqis hav nce toj thiab. Ces kuv ces yeej yog hais tias lam li lam xwb, hnyav tiag tiag li. Kuv tej ceg ces kuv mloog ces zoo nkaus li yeej nkhaus tag li. Los kuv niam hais tias maj mam kwv, wb mus qhov no txog tim tsev ces wb twb tau 20 phav lawm. Ces wb thiaj li tau kwv tus ncej ntawd ces twb yog 9 moos tsaus ntuj ces wb thiaj li los txog tim tsev no. Ces lawv nyuam qhuav them yog 20 phav rau wb xwb. Ces kuv chim chim tas zog, kuv xav hais tias ua cas yuav txom nyem tag npaum li, es luag yeej saib tsis taus yus li, es tej ncej hnyav tag npaum no los tseem tuaj hais yus mus kwv thiab. Ces kuv lub xub pwg ces mob mob o o tas zog li. Ces thiaj huam sob rau kuv ib ce, ces kuv thiaj li ua npaws, ces kuv thiaj li pw tau ib vas thiv nkaus kuv thiaj zoo. Ces kuv lub xub pwg ces liab ploog xwb. los yus yog neeg txom nyem ces yus xav hais tias kav liam, ua li ntawd los yeej tsis ua cas. Ces kuv niam peb yim neej ces txom txom nyem tas zog li, tsuas yog hais tias muaj kiag qhov mov noj xwb, ho ib kis nyiaj yeej tsis muaj siv li. Txog ib cim paj tsiab peb caug los yus yeej tsis muaj ib daig zoo nrog luag hnav, yeej tsis tau ib diav nrog luag noj li. Yus tej muj tuaj yaum yus ces yus txaj muag, yus yeej tsis kam mus li. Kuv niam wb ces tsuas yog niaj hnub mus khawb hlau, rau qhov hais tias thaum ub mas nyob hoom pheej tso tso cov niag npoos, cov niag dab npoos ib los ces tawg ces muaj cov niag hlau ntawd, cov niag txhais hlau ntawd ces nyab laj yuav yuav thiab ces kuv niam wb niaj hnub mus khawb cov niag hlau ntawd los muag rau nyab laj kom tau nyiaj mus yuav yeeb rau kuv txiv haus xwb. Ho peb cov me tub me nyuam ces khaub hlab hnyo yeej tsis thooj teb thooj chaw. Ces nyob rau xyoo no ces kuv twb muaj kiag 15 xyoos lawm. Ces peb muaj ib tug niam hlob nyob ntawm peb qab tsib taug ces nws thiaj li hais rau nws tus dab laug hais tias kom tus dab laug ntawd tuaj yuav kuv, kuv thiaj yog ib tug ntxhais uas coj zoo thiab nquag thiab siab ntev, niam txiv txom nyem, es nws tuaj yuav es kuv thiaj li mus hlub tau nws tsev neeg, hlub tau nws niam nws txiv. Ces niam hlob tus dab laug thiaj li tuaj saib kuv. Ces yus yog neeg txom nyem ces yus txaj txaj muag yeej tsis kam nrog lawv tham ib lo lus li, rau qhov yus lub meej mom tsis txij luag ces zoo nkaus li yus tham lo lus twg los zoo nkaus li yeej tsis paub tham li. Tab sis nws kuj hais tias nws nyiam kuv lawm ces txawm kuv tsis tham lus rau nws los nws yeej txaus siab. Nyob rau txhua txhua zaus nws tuaj ntawm peb ces nws yeej yuav ib lub tsho, yog nws tsis yuav tsho ces nws yeej yuav li ib lub ris ntawd, los yog hais tias txiv hmab txiv ntoo ces nws yeej yuav tuaj txhua txhua zaus. Tab sis kuv yog neeg txom nyem ces kuv yeej xav hais tias tej zaum luag lam dag yus xwb, tej zaum los yeej tsis yuav yus tiag. Nyob rau xyoo no ces kuv niam wb kuj mus ua tau ib daim teb nplej ntau kawg nkaus li. Ces tab tom yuav txog peb caug thiab ces wb thaj nplej los siav siav kawg li lawm ces wb mus hlais li cas los hlais tsis tag li, yuav los ua dab peb caug thiab ces kuv ntsia cov paj iab ib ces niam tawg daj vog ntawm tej ntug kev, ho tej nyuag paj nroj tshiab ces yeej yog hais tias ua cos zom zaws yuav tawg li. Ces wb thaj nplej ces wb hlais npaum cas los tsis tag, nplim los noj noj thiab. Ces dab laug, peb niag niam hlob niag dab laug ntawd thiaj li tuaj pab wb hlais. Ces peb thiaj li muab hlais tag ces kuv thiaj li hais rau nws tias kom nws los mus tsev tsam ib ntsis nws niam lawv cem. Ces nws hais tias nws twb qhia kuv rau nws niam lawv, nws niam lawv yeej txaus siab. Ces nws kuj pab wb ntaus pab wb ev tib si nws mam li los mus tsev lawm. Ces xyoo no ces txog kiag peb caug ces kuv tej phooj ywg niam mus pov pob zom zaws ho kuv ces niaj hnub ev kawm mus txiav taws, rau qhov yus yog neeg txom nyem ces yus twb tsis muaj ib daig tshiab nrog luag hnav li. Txog ib cim paj tsiab peb caug los kuv niam lawv yeej tsis yuav ib daig tshiab rau yus hnav li ces yus txaj txaj muag kawg nkaus li ces yus niaj hnub ev kawm mus txiav taws xwb. Niaj hnub mus ntsia tej qaub vuab txhib mas niam rau roj mas niam dawb paug xwb, ho huab mas pos nti, ho nag tshauv mas niam los kom si xwb los yus yeej tsis tau nyob hauv tsev li. Rau qhov hais tias yus yog neeg txom nyem ces yus yuav tau mus khwv noj khwv haus. Nyob rau tag kis ces kuv thiaj li rov qab mus txiav taws dua, ces kuv thiaj li ev ib kawm taws los txog ntawm peb qab tsag, thiab kuv de tau ib re qaub huab txhib, ces kuv niag hluas nraug uas peb niam hlob niag dab laug ntawd thiaj li nqa tau ib ce khaub ncaws tuaj. Ces nws thiaj li hais rau kuv tias, Ua, kuv tus me hluas nkauj Paj Yeeb, ua cas luag tej mus nqaum paj nqaum nruas mus pov pob tag es koj yuav ev tsheej niag kawm taws li no xwb os? Kav tsij ev koj kawm taws ntawm ko los cia es muab koj re qaub huab txhib ntawm ko coj los tuav rau wb noj, es koj los hnav kuv cev khaub ncaws uas kuv nyuam qhuav yuav tuaj rau koj ntawm no, seb puas phim koj es wb yuav mus pov pob. Ces kuv thiaj li los txo kuv kawm taws, ces kuv thiaj li muab kuv re qaub huab txhib coj los tuav rau wb noj tag. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Koj cev khaub ncaws kuv yuav tsis hnav, txawm kuv txom nyem npaum li cas los tej zaum kuv yuav tsis hnav. Koj kav tsij nqa mus rau koj cov muam hnav nawb. Nyob li ntawm kuv ces yog neeg txom nyem tsis phim koj, koj kav tsij mus nrhiav tus phim koj nawb mog. Koj txhob xav hais tias ntshe yog koj tsis zoo es kuv tsis nyiam koj. Ces nws thiaj li hais tias, Paj Yeeb, kuv thov koj los mas, kuv yuav tuaj rau koj lawm ces txawm koj tsis hnav los koj muab khaws cia. Kuv yuav tuaj rau koj lawm ces kuv yeej tsis nqa rov qab li lawm os. Ces kuv thiaj li tau khaws nws cev khaub ncaws cia lawm. Ces nws thiaj li hais rau kuv tias, Paj Yeeb, yog xyoo no kuv yuav koj no koj puas kam yuav kuv? Ces kuv thiaj li hais tias, Tej zaum kuv yuav tsis tau yuav rau qhov hais tias kuv nyuam qhuav nto hluas nkauj xyoo no xwb, thiab tsis tas li ntawd los kuv cov kwv yau nws tseem yau heev pab tsis tau kuv niam ces koj txhob tu siab es koj kav tsij mus nrhiav lwm tus nawb. Ho nyob li ntawm kuv ces tej zaum kuv yuav tsis tau yuav txiv. Ces Tub Npis thiaj li hais rau kuv hais tias, Paj Yeeb, txawm hais tias xyoo no koj tsis tau kam yuav los kuv yeej txaus siab nyob tos koj. Yog hnub twg koj kam yuav los yog xyoo twg koj kam yuav no ces kuv mam li yuav. Nyob li ntawm kuv lub siab ces kuv yeej xav hais tias, ntuj, yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv lam ua neej xws li luag tej ces kuv yeej mus yuav kiag Tub Npis lawm, tab sis kuv niam thiab kuv txiv twb tsis txawj ua lub neej es txom txom nyem. Nyob tsam yus mus yuav tau, yog luag hlub yus ces tsis luaj twg, yog luag tsis hlub yus ces ntshe yus rov qab los ntshe yus niam yus txiv txom txom nyem ces ntshe haj yam rhuav ntsej rhuav muag xwb os ntuj. Ces Tub Npis thiaj li hais rau kuv hais tias, Paj Yeeb, wb sib tham li no xwb es wb pais pov pob no. Ces kuv thiaj li hais tias, Tub Npis, kuv tsis mus, kuv tseem txiav tau ib co taws nyob tim hav zoov tid, kuv tseem yuav mus ev, es koj yuav mus ces koj mus koj. Ces Tub Npis thiaj li hais tias, Paj Yeeb, yog li ntawd ces wb mus ev koj cov taws xwb, kuv los tsis mus pov pob lawm thiab. Ces wb thiaj li tau mus ev kuv cov taws uas kuv txiav nyob rau tim hav zoov ntawd los tsev tag nrho. Ces Tub Npis thiaj li tau mus tsev lawm. Nyob rau xyoo no ces kuv cov kwv yau los kuj loj tuaj lawm thiab. Kuv tus niam hluas yau kuv los kuj loj lawm thiab ces kuj pab tau kuv niam wb me ntsis lawm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, koj twb loj loj lawm ces yog koj pom leej twg zoo los koj kav tsij mus ua koj lub neej. Ces kuv thiaj li teb rau kuv niam nkawd hais tias, Ua li os kuv niam. Tab sis nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv yeej xav twj ywm hais tias, yus txom nyem txaus lawm cia yus mam nyob mam xaiv mam yuav seb puas tau ib tug uas hlub yus lub paus kom kawg lub ntsis thiab hlub kom tau yus niam yus txiv thiab hlub yus tej kwv yau. Ces kuv thiaj li mus lav tau ib co paj ntaub txiav coj los xaws. Ces txij li thaum uas kuv txawj xaws paj ntaub es kuv pheej mus lav lawv tej nyuag paj ntaub coj los xaws ua dog ua dig ntawd, ces peb lub neej ces thiaj li tsis tshua txom nyem heev thiab muaj roj ntsev peeb nuav noj, thiab thiaj li yuav tau ris tsho me ntsis rau kuv cov kwv yau hnav xwb. Ho nyob li ntawm Tub Npis wb txoj kev sib hlub ces kuv yeej nyiam Tub Npis kawg nkaus li, thiab Tub Npis los kuj yog ib tug neeg uas zoo kawg nkaus li thiab, tab sis Tub Npis niam ho yog ib tug neeg uas nyaum me ntsis ces yus yog neeg txom nyem tsam lwm hnub Tub Npis niam lawv ho hais li ub li no rau yus niam yus txiv ces kuv yeej txiav txim siab hais tias Tub Npis ces tej zaum kuv lam tham xwb kuv yuav tsis yuav. Ces nyob rau xyoo no ces thiaj li muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Neeb no tuaj nrhiav poj niam yuav txog ntawm peb zos no ces thiaj li tuaj nug cov neeg zej zog hais tias, ntawm peb lub zos no es puas muaj tej tug ntxhais zoo ua nyab lawm? Ces cov neeg zej zog thiaj li hais tias kom los saib kuv seb puas nyiam kuv, yog hais tias nyiam no ces yuav kuv los yeej zoo kawg nkaus li, niam txiv mas yeej txom nyem kawg. Tab sis hais txog ntawm tus ntxhais ces qhov ua noj ua haus xwb ces yeej tib tsis tau lawm. Ces tus hluas nraug Neeb no thiaj li los saib kuv, ces xyov yog yus txoj hmoo thiab los xyov yog ua cas, tus hluas nraug Neeb no los txog ntua xwb ces zoo nkaus li kuv los kuj nyiam nws thiab. ces nws thiaj li los nug kuv hais tias seb kuv yog xeem Hmoob dab tsi thiab kuv npe hu li cas thiab kuv puas tau muaj hluas nraug. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias kuv yog xeem Hmoob Yaj, kuv lub npe hu ua Paj Yeeb. Ces kuv thiaj li nug nws hais tias yog li koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi? Ces nws thiaj li teb rau kuv hais tias nws yog xeem Hmoob Xyooj, nws lub npe hu ua Neeb no. Ces kuv thiaj li hais tias zoo kawg nkaus li os. Ces Neeb thiaj li hais rau kuv hais tias Paj Yeeb, koj niam thiab koj txiv nkawd noj dab tsi yug koj ua cas yuav yug tau koj ntxim kuv siab tshaj plaws li os. Ces Neeb nyuam qhuav tuaj nrog kuv nyob thawj thawj hnub xwb los Neeb yeej hais txog qhov yuav nkaus xwb. Ces kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias kuv yog ib tug ntxhais txom nyem, kuv niam thiab kuv txiv los kuj txom nyem kawg nkaus li, nyob tsam Neeb yuav tau Neeb tsis hlub. Ces Neeb yeej lav tag ib puas tsav yam hais tias Neeb yuav tau kuv ces Neeb yeej yuav tsum hlub xwb xwb li. Ces tsaus ntuj ces Neeb thiaj li tau rov qab mus rau tim Neeb lawv cov kwv tij lawm. Ces peb dab laug thiaj li hais rau kuv hais tias me ntxhais Paj Yeeb, koj tus hluas nraug no tuaj qhov twg tuaj? Yog koj tsis nyiam no koj txhob tham na, kuv nyob hauv tsev kuv ua dab laug kuv mloog mas koj tus Hmoob no yeej nyiam koj tiag tiag, nws yeej tham rawv qhov yuav xwb. Yog koj tsis nyiam no koj txhob tham nws na, yog koj nyiam koj mam li tham. Ces kuv teb rau dab laug hais tias tej zaum lawv yeej tsis nyiam yus, yus yog neeg txom nyem thiab yus twb tsis yog ntxhais txawj ntxhais ntse, tej zaum lawv lam hais xwb, lawv yeej tsis yuav yus. Nkauj tso tshav nraug tso nras ces kuv lam tham xwb os dab laug. Tab sis kuv tus hluas nraug Neeb no yog ib tug neeg uas kheev tham thiab coj lub cwj pwm los kuj xis nyiam kawg nkaus li. Nyob rau ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej xav hais tias yog Neeb yuav kuv tiag tiag no tej zaum kuv yeej yuav tsum yuav tau Neeb thiab. Ces nyob rau hmo no ces kuv tus hluas nraug Tub Npis los ho tuaj thiab, ho Neeb los ho los thiab ces Neeb yog ib tug neeg uas hais lus ntau me ntsis, ho Tub Npis ces yog ib tug neeg lus uas tsawg tsawg xwb. Ces Neeb kuj los nrog kuv tham ces tsuas yog Neeb tau tham nkaus nkaus xwb, ho Tub Npis ces tsuas yog zaum ntsia wb xwb. Ces Neeb nrog kuv tham ib pliag xwb ces Neeb thiaj li tau rov qab mus lawm. Ces Tub Npis thiaj li hais rau kuv hais tias, Ntuj aw Paj Yeeb, kuv twb hais tias kom wb sib yuav koj tsis kam yuav kuv, nyob tsam kuv tham tau luag poj niam xwb os. Ces kuv thiaj li hais rau Tub Npis hais tias, Tub Npis, koj txhob xav li ko, tus Hmoob ntawd wb nyuam qhuav sib paub hnub no xwb, yeej tsis muaj dab tsi kiag li, nws yeej tsis nyiam kuv li os, nws lam tuaj xwb. Ces Tub Npis thiaj li tau rov qab mus tsev lawm. Ces nyob kiag rau tag kis xwb ces Neeb twb rov qab los nrog kuv nyob. Ces Neeb los txog ces Neeb yeej hais txog qhov uas yuav nkaus nkaus xwb. Ces kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias, kuv yog ib tug neeg txom nyem, tej zaum kuv yuav tsis yuav Neeb, Neeb yog ib tug neeg muaj nyiaj. Neeb kav tsij mus tham tus neeg muaj nyiaj li Neeb es thiaj li phim Neeb. Los Neeb hais tias Neeb yeej nyiam cov neeg txom nyem xwb, cov neeg muaj nyiaj ces Neeb yeej tsis nyiam li, yog Neeb nyiam ces Neeb twb yuav lawm. Ces kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias, wb sib paub sai dhau lawm, yog yuav yuav tiag no ces wb sib paub kom ntev me ntsis tso mam yuav. Ces Neeb kuj qhia tsuag tsuag Neeb lub neej hais tias Neeb yog ib tug neeg uas nyiam tu nyuj heev li, thiab Neeb los tseem ua laj ua kam thiab. Ces kuv kuj txaj muag kawg nkaus li hais tias yus yog ib tug ntxhais txom nyem thiab twb tsis paub ntaub paub ntawv, yog vim li cas luag ho tuaj hais tej lus no rau yus. Ces nyob rau hnub ntawd ces Neeb kuj tso tau Neeb ib txoj saw kub rau kuv, ces kuv yeej tsis kam yuav kiag li. Neeb muab tso kiag rau ntawm lub tog xwb ces Neeb khiav lawm. Ces nyob rau tag kis dua ces Neeb rov qab los nrog kuv nyob dua. Ces Neeb kuj tso tau Neeb lub koob thaij rau kuv thiab, ces Neeb thiaj li rov qab mus tim Neeb cov kwv tij lawm. Ces rov qab tsaus ntuj ces Neeb thiaj li hais tau Neeb cov kwv tij ob peb leeg tuaj hais kuv niam thiab kuv txiv thiab hais peb cov dab laug thiab kwv tij sawv daws. hais tias Neeb nyiam kuv lawm, Neeb xaiv tag nrho poj niam hauv lub teb chaws Nplog no ces Neeb tsuas pom kuv tib leeg thiaj li ntxim Neeb siab, ces tej zaum Neeb yuav coj kuv mus nrog Neeb nyob. Ces peb cov kwv tij thiaj li hais rau Neeb hais tias, yog Neeb yuav kuv es yog Neeb hlub kuv tsis kawg paus kawg ntsis, rau qhov kuv yog ib tug ntxhais txom nyem, yog hnub twg yog tseem hnov hais tias Neeb tsis hlub kuv thiab no, seb Neeb yuav teb li cas. Ces Neeb thiaj li teb rau peb cov kwv tij hais tias, kuv yuav Paj Yeeb mus ces kuv yeej tsis pub Paj Yeeb ua nas qha qhuav noog qha nkig. Yog hnub twg kuv tseem tso Paj Yeeb ua nas qha qhuav noog qha nkig thiab ces kuv yuav tso tag nrho kuv lub neej rau Paj Yeeb ib leeg. Es kuv thov nej cov ua dab laug ho pom txog kuv txoj kev hlub no thiab. Ces peb cov kwv tij thiaj li los nug kuv hais tias seb kuv puas nyiam. Yog kuv nyiam no lawv muab kuv rau Neeb lawm. Ces kuv thiaj li hais tias kuv nyiam kawg thiab. Ces dab laug lawv thiaj li hais tias, yog li Neeb puas tau qiv tau dab tsi rau kuv? Ces kuv thiaj li hais tias Neeb twb muab tau Neeb txoj saw thiab Neeb lub koob thaij rau kuv lawm. Ces kuv cov neej tsa thiaj li hais tias yog li ces kuv yeej nyiam. Ces lawv muab kuv rau Neeb lawm, ces Neeb thiaj li coj kuv los nrog Neeb nyob los ua Neeb poj Neeb sev lawm. Ces Tub Npis thiaj li chim chim, ces Tub Npis thiaj li tuaj hais rau kuv niam hais tias, tiam no tsis tau koj tus me ntxhais Paj Yeeb ces kuv yeej tsis yuav poj niam mus tag ib sim neej. Ces kuv los yuav tau kuv tus txiv no ces nws kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav, muaj phooj muaj ywg, thiab yog ib tug neeg uas txawj khwv nyiaj khwv txiaj rau kuv siv thiab. Nyuj twm los kuj muaj nroo ntws thiab, nws los tseem yog ib tug neeg uas ua laj ua kam thiab ces kuv dim plaws ntawm txoj kev txom nyem los mus, ces kuv tus txiv no los kuj yog ib tug neeg uas hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd kawg nkaus li. Ces yeej tsis pub kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb li, ho kuv txiv los kuj mus txiav tau yeeb lawm thiab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis txom nyem pes tsawg lawm thiab. Ces wb sib yuav tau 8 lub xyoo no, wb kuj yug muaj ob tug tub ho ib tug ntxhais. Ces wb kuj muaj vaj muaj tse nrog luag nyob lawm thiab, nyiaj txiag los wb kuj muaj siv, nyuj twm los wb kuj muaj peb plaub caug tus lawm thiab ces wb kuj tsis txom nyem pes tsawg thiab. Tsis tas li ntawd los kuv tus txiv no kuj hlub hlub kuv tas zog, yeej tsis pub kuv mus ua liaj ua teb li, tsuas yog hais tias nyob hauv tsev txog caij mus ua liaj ua teb ces ntiav neeg ua xwb, ho nyuj twm los wb yeej muaj tshav zoo zoo ces nws yeej nyob nws rau hauv tshav, tsuas yog vas xaum vas thiv ces mus xyuas xwb. Ces kuv tus txiv wb kuj mus tos kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov kwv yau tuaj nrog wb nyob lawm. Wb yeej faib lawv ib leeg ib tug nyuj tag nrho, faib ib leeg ib tug xyuas, ces tam sim no kuv niam thiab kuv txiv nkawd los twb muaj kaum tawm tus nyuj nyob rau hauv wb tshav lawm thiab. Ces peb tsev neeg kuj dim plaws ntawm txoj kev txom nyem los mus lawm. Vim yog muaj kuv tus txiv no los rub peb tsev neeg tes xwb. Yog hais tias tsis muaj kuv tus txiv no, xyov peb yuav txom nyem mus txog hnub twg, luag tej teb chaws yeej saib tsis taus peb li. Tsam no cov neeg saib tsis taus peb thaum ntawd mas tuaj txog ntawm peb no mas txaj muag kawg nkaus li. Yog li tus viv ncaus no zaj dab neeg los xaus li no xwb. Kuv thov ua tsaug rau koj tus me niam hluas no na, koj zaj dab neeg hais tau tu siab kawg nkaus li, tab sis kuv kuj nrog koj zoo siab hais tias txog thaum kawg koj kuj los tau ib lub neej zoo zoo nrog koj tus txiv lawm. Yog li thov foom koob hmoov rau koj kom koj hlub hlub koj tus txiv thiab koj tus txiv hlub hlub koj kom txog hnub neb laus nawb mog.